Assalawma áleykum, húrmetli xalqım. Men Ábdireyimov Nuǵman. Mına Shımbay rayonı Taǵjap APJ aymaǵında Nutilla Muxammedin fermer xojalıǵınıń baslıǵıman. Sol bıyılǵı 2025-jıl zúrááti ushın paxta ala báhárde egip, sol paxta shigit taslap, sodan jaqsı nál alıp, sonı usı kúngi tárbiya, óz waqtında tárbiyaların islep, usı paxtanı jetistirdik. Sol xalıqtan ne deydi, mına 100% paxtamız ashıp turıptı, soǵan maǵan qol kómek teretin apa-jeńgeyler, aǵalar bolsa kep terseńiz boladı. Soǵan men 3-4 kún, 17-si, 18-i, 19-chisla kúnleri bir ne deydi, bir terimshilerge, eń jaqsı taza teretin terimshilerge ózimniń arnawlı syurpriz podarkalarım bar, solardı tapsıraman, sol kep terseńiz. Paxta 100% ashıp turıptı, jaqsı. Sol xalıqtan iltimas qılıp qalar edim, sol paxtaǵa tezirek shıǵıp, mına jıllı kúnde terip, tezirek mámleketke tapsıra alǵanda usını sol qol kúshi kerek terimshiler, jaqsı terimshiler bolsa, burınǵı retro deydi ǵoy, burınǵı apalar bar edi ǵoy, burın 100 kilanı taslaytın. Sol apalardı, jeńgeylerdi, aǵalardı shaqırıp qalaman. Sol adresimiz mına Taǵjap APJ, Shımbay rayonı Taǵjap APJ, Mánjiwli awıl, Nutilla Muxammedin fermer xojalıq atız maydanları, paxta maydanları. Sol, ne deydi mına? Telefon nomerim 543, 99-dan 543 23 86 telefon nomerim. Soǵan xabarlassańız boladı. Sol paxtamız jaqsı ashıp turıptı. Soǵan jaqsı terimshiler bolsa kelip qatnassańız boladı. Keshte, kúnde keshte podarkıńızdı alıp ketesiz jaqsı terimshilerge. Tórt-bes adamǵa, bastaǵı jaqsı tergen, taza tergen adamlarǵa ózimniń arnawlı podarkalarım bar. Sizlerdi erteńgi 17-chisla, 17-sentyabrden baslap atızımda kútip qalaman. Sol jaqsı terip, jaqsı sawǵalardıń iyesi bolıp qaytıń. Mine, paxta kóp, Nókis qalasınan qıdırıp kelip edik ákemizdiń úyine. Sóytip paxtaǵa kelip kórsek, paxta degen aǵıp atır. Kúnde kelip paxtanı eń kem degende 90, 95, 98, 100 kiloǵa deyin terip atırmız. Mine, paxta terip atırmız. Paxtası jaqsı, xanaları iri. Nawqa fermerde terip atırmız. Ózim pensiyadaman. Kúnine 80-90 kilo teremen. Aqshasın kúndegisin kúnde berip atır. Qálewiń. Kúnli, 5 kúnlik alaman deseń hám, kúnlik alaman deseń hám. Paxtası mol. Paxta degen jaqsı eken, sharshamaysań. Ház etip terip atırmız, minekey. Qosıqtı aytıp, paxta tergen qádirdanım dep. Quda qálese, kópke barmay, mine, Nawqa fermerdi Quda qálese orınlatamız. Gúl alajaq.